Ladies used to faint during 2Baba's performance, Dayo Adeneye. During an interview with Adeneye Dayo, wey be also, that is Honorable Adeneye, in case you don't know. And he say that time wey be director for Kennis Music. Deeone be this. Oh, yeah. Deeone Adeneye, the one that works with Kenny Ogungbe that year. He say na. Actually, that na the trend o. Ah, he say that time, say dem dey almost more than 50 artists sign under Kenny Music that time. Say anywhere 2Baba enter, e dey shut down. Say when dem go Ivory Coast go perform, one girl just hug 2Baba, na him collapse. Na 2Baba be this. Say na four people faint for that concert that year. People dey think say na play until ambulance come. E don happen to me before. Na why I go show for Port Harcourt, as they introduce me. Ladies and gentlemen, give it up for one of Nigeria's finest comedian, all the way, all the way from Lagos City, the man dem call Makanaki. Make some noise for Igwe Henry. Omo, if you see shout, woo, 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 woo. One girl from bar don faint. Emergency. I say, God. So na so God make me star. Mistake wey I do for my life, show finish, I come go meet the girl, say, wow, so you're my big fan, I never knew you love me. The girl say, you don't know me before. Say na first time she see me. Ah, I say, but you faint for me. Say, no, say, drop class, say mama die. Say, na him make her faint. Cannot say, I cannot say. I cannot see word for this. I just dey cool down dey hear. You know say we just dey cool down dey look am. I wan just hear wetin you wan talk. Person go faint for you. You hear say mama die. She pay me o. I say your papa go die join. If you wan comment, I say the first time dem give am ovation when they graduate, say the people stand up, they are in a house, dem dey go. What kind of comedian is this? But e don happen, e don, me no joke, no joke. My own no be faint. My own na handshake. Like, the girl just see me for ShopRite. Like, the girl just dey go, the girl come turn back. How you don do? I say, yes. Ah, I used to watch you. Like, the girl ask, she plead, can I shake you? I say, sure, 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 sure. Then I think say I don blow. I don't know say You blow banger. I blow banger. That time I wan start life to dey hustle more, because anytime when they appreciate you, it's for you to do more. It's for you to buckle up. For you to buckle up, try keep doing your yam. You know say now the things don hard now. That's the truth. People are no more starstruck, unlike before. Before, people are starstruck. People say you go see. Now nobody dey fight again now. This joke. Say this particular guy, I used to crack this joke during once a day, na he go show. Crack joke, crack joke, crack joke, crack joke, nobody laugh. Crack joke, nobody laugh. Ha, he dey feel bad. You dey feel bad. Ah, I know that kind thing. You go just go one corner, dey press your phone. You know, as if one man come meet and say, "Were you the comedian inside?" He shake am. "You have card?" Say, "Ah, no, sir, I never do card." He say, "No do am." No do am. 'Cause nobody go call you. Hey, card, card, people laugh, people laugh. You know one man just sit down, look am. The man bone. Crack, everybody laugh. You know, now he finish, I say, "Ah, oga, so why I dey crack joke, everybody laugh, you no dey laugh? The joke no funny. Why no one laugh?" That man answer say, "Why I go laugh?" No, he say, "Shebi dem pay you to come here come crack?" He say, Bros, this joke wey I crack now. Say nobody pay am to come here come laugh. Na your joke. That one you don tey wey I do be this. Now, you see, most of all these old gists, you bring it back. Now, wetin dey make them, Bros I Go Die? See, all the jokes wey I Go Die, Basketmouth, they dey crack. Na old gist. Yes, sir. Like this old gist when I see get sef, when my papa dey promise my mama say, "I love you, I will die for you. Anything that I want to take your life, let it take my life." Na dey waka, na him thief come catch their two for road. Come say they go flog my pa. You flog my pa 20, flog my ma 20. Now my pa say, "How can you flog my beautiful wife? I will eat the 40. I will eat the 40." Get they flog my papa reach. They don flog my pa reach 25. As they wan flog am 26, then my pa shout, "Ah! Abeg, make una flog my wife the remaining one." And because I wan go the next gist, let me no just talk the material well.